Manfaat ketumbar. Kalian tahu buah ketumbar? Buah atau biji? Coba, buah apa biji? Kalian tahu nggak ketumbar itu bukan buat masak juga, bukan buat bahan baku atau bumbu penyedap. Ketumbar juga bisa mengatasi flu, batuk, dan ini kayak bunyi tenggorokan yang kering. Cara pemasakannya mudah, cuma ambil sedikit ketumbar, terus ambil sedikit air dalam wajan atau panci, dididihkan terlebih dahulu. Sudah mendidih, ngeboil, masukin ketumbarnya, tunggu beberapa menit sampai mengkuning, baru bisa diminum. Rasanya ya kalau saya sendiri rada-rada anget di tenggorokan. Tapi habis itu minum kayak keringetan. Minumnya pakai air hangat ya, pas hangat, jangan ditunggu dingin. Pas hangat diminum. Lebih bagus lagi di pagi hari sebelum beraktivitas. Kayak gini contohnya nih. Kalau nggak, kalau lebih lanjutnya lagi, lihat di Google, ketumbar itu bagus juga. Semua rempah-rempah Indonesia itu bagus. Contohnya juga kayak bawang putih. Jadi jangan berpatokan pada obat. Ya nggak mudu-mudu harus obat gitu. Yang alami dulu gitu ya kan. Tumbar.